cerca nós, depois de 3 anos, me tempo a trabalhar em um programa. Então, um prazer de pôr papel cubo. E bem aqui nós temos papel de bom uit de slof. Bom, mas dank Fleske met haar hoop content met haar trobe. Anto, zie verdade, me rond af in boekje, ku zo namelijk de bom uit de slof, ku daar een uitspraak die Mikasa Dushi, als ik het zo mag zeggen. Anto Kemeng het erbij over die aansluitingsproblemen die Antillianen naar Hollanda maar staan toe. Anto lingua ta un parti di Isaki pesai titel. Pesai titel bom uit de slof. Het linguagem, het idioma holandês tá, segundo eta hopi anya kaba et problema hopi grande cerca Antillianen não que também estabelecer na Holanda. Sì, mi takere così, anto Isaki nota un problem grande, però tin altre problemen hangt toe ku ta mas grandi, ku nos se llama aansluitingsproblemen. Kemeng maniera di biba na Korsau e otre isanang ta hoop mas differente voor die na Akinana na Hollanda. Anto den e buki mi purba explica ta ecos mayor na ku ta soru e criminalidad ta subi na Antillianen naar Hollanda. Hollanda, corretto. Ma mencionate in boekje David, cultuur, non me se queda mirar como un probleem, maar als een oplossing. Portavo por contar-me um pouquinho mais desse quadro aí. Ok, bom pergunta, Fleska. Sim, danke para a pergunta, mas sim. Cultura tá coisa muito importante. Então, mita sinha hope de cultura Antilliano também de me casar. Então, cultura Antilliano tem hope coisa hope bom. Por exemplo, carnaval, comida, tour coisa. E tem hope coisa interessante sim. Então, na outra banda. Maar tanto na Hollanda en dan te bieden, ja, Antillianen ta crimineel, sommige na cultuur ta crimineel. Anto mi ta explica nem boki, mi nota pensa, zaki ta cosa di criminaliteit. Cultura ta no problema, ta eigenlijk solution. Como este, wat bon na cultura en purba, waar hij een aansluiting. DJ. David, abo também hopi den contato com Antilliano nang Ivoral is nang tiki mais problemático na Holanda? Sim, hopi, passou uma mita tá na prisonang kukos nang ku Antilliano ku ta worden aangehouden ku tien hopi problemen sim. Bota trabalhar na prisão também, não? Caminho botar topa hopi com Antilliano, não? Sim, anto mit topa anto pesai mit misa den practico, van de praktijk. Qua problemen nang ta nang ting anto criminaliteit queda subi na edad mas bieu. Anto Isaki ta un probleem. Anto Mieke Bisa den boekje lagen nos manier koninkrijk, manier Hollanda, vegen onder het matje, negeren. Isaki nota bon. Lagen nos poorba, puak, kiko nos por, asi, pasoru, problemen aan ta solution. Que men bota síndico eigenlijk nanta ignorar o problema não jovem persona e vooral men bota bisa idade de criminalidade virando nação ora na chega Holanda com não tem problema bota síndico nanta wordo ignorar em vez de ajudar. Sim, leta sim, seguro nanta ignorar, por exemplo Come botin Antillianen gemeente, aantal jeng die Antillianen aanpak voor Turkos,
Awoki den dia de laatste lange bisa jazz aya eta not done papja over Antillianen sowieso. En Antillianen gemeente ta dispariché. Dus bonotin een specifieke solution. Anto mitahaya saki lamentabel si. Pasoma misapa hempo na kosau situación económico nota asina bon. Anto mita keren hoe de komende jaren waarschijnlijk op je Antillianen bij Hollanda atrobe. Anto nangta kwetsbaar. Anto nos tinku haya een bon aanpak panang. Iku bom uit de school. Boke logre isso aqui? Conosco haya een bon aanpak? Dispensa? Bota haya ku bom uit de slof, ku e buki bom uit de slof, ku baskibi, ku nos por haya een bon aanpak? Sì, mita purba, sì, mita mi musse bisa, ja, eta un buki ja, scientifico tambe, que men tin hopi cijfertjes, ku grafieken en toekomst denje, pero sì, mita purba pone bewijs na un bon lugar, anto tambe, en saki mita haya e mas importante, wak kon nos por haya een bon solution pasoro e energia e turcos die Antillianen maar staan te binnen naar Hollanda nota bij Den Groot. Si Kiko também soso de e buki baskibia buki Kiko também soso de awo. Kiko bon pergunta. Anto de laatste de laatste domingo meteen naar Antillenhuis. Anto mita papja ku geef min. Anto mita duna meer contactgegevens. Anto mita spera ku mi po presenta e buki tambe na Antillenhuis. Anto mita purba. Anto mita contentu awe tambe pabo intervista. Pa duna duna e attention. Pa soru e beleidsmakers pikken up anto wak kon nos posigi anto improva anto mite scribi tambe anto mite duna consejo pa wak kon nos ta improva nos beleid ku Antillianen ku tabini na Hollanda. Pero e punto ta sintadapiku e beleidmakers dan e buki aqui tapa solamente e parte de Holanda, ou você quer que fora aqui na Corsol também nós podemos algo com e buki para chegar na solução mais lié. Oké, bon pergunta. Sim, seguro. Anto is aqui tá echt een koninkrijk probleem. Anto sim, met haya importante. Is maar aqui met de mannen também buki na Corsol. Anto mita spera et haya un tiki attention tam die beleidsmakers ku pasomra saki mita haya mas importante. Sim, mas eigenlijk a decisão é solução, a solução de nós todos humanos, pero ora não traga a lei não necessário para evitar o picos. Precies. Sim, para evitar o pi. O boek está disponível para tu render essa? Sigurno, horen we bij bol.com en wak bom uit de slof. Of botten bij www.bit.ly en /bom uit de slof. Op bestellen, e-versie of gewone boekie. Oké. Anto met de trana een versie naar papimento também. Bota in ding trajando agora aqui, eta traja Met a busca. Passou uma tenda, não? Mi pavimento não está assim bom, então, ja. Pero está bem assim. Está bem assim. Pronto, não está em versão de pavimento. Well, sim, pero o pavimento está difícil, não? Ora, botar escrever isso aqui. Sim. Pero me quer que logo não vai querer ter aqui, David, porque o mestre visa que deze mogelijke oplossingen
zouden moeten worden onderzocht op hun effectiviteit. Que men die nos também seguir mas onderzoek die bom? Ok, sim, bom pergunta, sim, seguro, no? A work met bezig com een onderzoek com CBS, para WAC, precies, kiko factoren nang ta mais importante para sombra, tin hopi, lagen nos bisa, ja, veronderstellingen, nang te bisa, ja, dit is het, dat is het, pero nang nota onderzoek examinado e bon. Anto a work met bezig com een onderzoek com CBS, por exemplo. O David, você mira que o antiano está consciente do problema que nós temos na Holanda? Minosa, faleska seguro. Anto, ja, mas tanto, tem uma reação emocional também. Por exemplo, não te bisa, ja, nós worden discriminados. Anto, porta está parte de explanação também, pero kiko está importante para WAC boa solução, vooral voor hen que está forma problema, então cai de criminalidade, WAC kiko está solução para nós. Sim, mas houve já não papel mais tanto de parte de discriminação que está problema, pero se me dá WAC de logo que kort beschrijving como tem no book, está muito mais com discriminação. Sim, então também está importante WAC que bota hasi que é full bota worden discriminado. Het is niet de goede reden om dan te gaan stelen. Je moet juist wat van gaan maken van je leven dan. Seguro. David, me te quer que agora não se vai quedar pendiente de bobo e na papiamento? Sim. Ja, dat is een belofte, hè? Dat is een belofte. Ja, maar het público que men é uma belofte. Sim, Valesca. Sim. Não, me está contente de a papi cubo a trove David, agora que depois de 3 anos nós estamos volver em contato com o outro, me te quer que o babai hopi agora que mais deep de busca uma solução para o que nós antianos na nós de coisa passa na Holanda e me espera realmente que nós tenhamos uma solução. Sim, mas danke Valesca, anto me espera que nós topa mais lie com 3 anos a trove. Seguro, David, seguro. David, vida contente de estar aqui de meu programa, então nós estamos pronto. Ok, sim. Danke. Passe bom dia. Ok, aí.